Panglimbak ekonomi ring Bali majanten mawasana majeng bisnis jual beli sepeda motor bekas. Pedagang majanten mangda uning ring pangarga pasar ring akéhnyané pilihan kendaraan pribadi sané wénten. Jual beli sepeda motor bekas ring kalé mangkin katureksain kantun pinaka salah usaha sané nyanjiang. Sakadi sané kamargiang antuk Nyoman Sunarta, silih tunggil krama sané nuénang usaha jual beli motor, Bali Bagus Motor sané wénten ring Jalan Canggu, Badung. Usaha puniki sampun kamargiang saking warsa 1996. Pikaryan puniki kaambil risampuné wusan makarya ring hotél. Panestis ngamargiang bisnis jual beli sepeda motor bekas majanten sampun karasayang, nanging ipun nénten naenin madué manah ngambil bisnis sané tiosan. Manutnyané, ring pamargin bisnis rumasuk jual beli sepeda motor, mangda uning ring pabuat pasar. Panincap teknologi sakadi kawéntenan internet ngawinang pesaing sayan ageng. Saat ini kondisinya betul-betul persaingan yang sangat ketat karena satu, showroom sangat banyak, kedua, ada suatu sosmed, sosial media yang betul OLX dan di Facebook. Jadi kita bersaing ke segala arah. Seperti taksi ada yang online juga. Di sini juga begitu. Jadi kita betul-betul harus pintar dan betul-betul mengakar dalam bidangnya di jual beli sepeda motor. Kalau tidak itu banyak sekali showroom-showroom yang bangkrut juga. Strategi kami yaitu kami hampir setiap hari itu turun ke lapangan. Jadi memantau harga dasar daripada unit-unit yang akan kami jual. Begitu harga dasar kami dapatkan, unit yang 2 bulan kemarin itu bisa kami rugikan untuk mencapai suatu putaran, di mana putaran dalam jual beli tersebut memberikan suatu motivasi. Kita semangat dalam bisnis jadinya. Kalau motor lama ndak laku, jadi kita kendor. Makanya saya harus tahu persis berapa harga dasar kembali, karena itu seperti harga beras, terus berubah dia harga dasar daripada penjualan masing-masing unit berbeda. Sané mangkin sepeda motor sané katumbas olih krama akian kaanggén majeng pabuat ipun sarahina, wiadin katumbas raris kaséwayang majeng wisatawan. Ring sasih Nyoman Sunarta prasida ngamolihang baté sané prasida kaanggén nuku prabea operasional, rumasuk ngicén gaji majeng makatiga karyawan ipun. Tri Majewel TV.